Se enn bidze davenir ki marye sosial avek krwasans. Ou rapel mo ti dir, kan nou ti gagn gouvernman, ki letan difisil, nou ena bann defi devan nou. Fode pa nou panse nou pou gagn tou fasil. Nou bizin fer zefor. Nou bizin, mo servi enn expresion, nou bizin seme pou rekolte. Kan nou koumans fer reform, nou trouve bann sertin seksion pe kritik bann reform. Zordi, seki nou pe resi fer, se lefri de lareform. Si nou pa ti fer reform, nou pa ti resi ogmant krwasans, nou pa ti pou kapav fer seki nou fer zordi. Si ou rapel, krwasans, kan nou pran gouvernman, krwasans ti 2,7%. Zordi, krwasans 6%. Se poukwa toultan nou kontigne dir popilasion, fer nou konfians. Dabor, nou bizin aret le deklin ekonomik. Se ti enn kamion ki ti pe desann dan lapant, ti pe al kraze. Nou'nn resi fer sa. Mo remersie popilasion ki zot inn gagn konfians dan nou. E zordi, mo pe kapav onor sa konfians ek bann promes ki nou ti fer. Nou ti dir, nou panse ki nou konfian ki nou pou redrese e ki apre nou pou kapav partaze. Li parey kouma mo'nn dir lot zour la, si ou ena enn ti gato, ou pa fer li vinn pli piti pou partaze. Ou bizin sey fer li vinn pli gro, lerla ou kapav partaz gato, sakenn gagn pli gro bout. Seki inn arive zordi. Nou'nn fer enn zafer kanmem ki extraordiner, e la mo bizin felisit le minis de Finans e le vis-premie minis, Misie Rama Sithanen, parski kanmem donn boukou zefor. Mo kapav dir ou enn zafer, petet dimoun pa kone, sakenn so stil petet, me mo kapav dir ou pandan le dernie mwa la, toulezour, vis-premie minis e minis de Finans, nou zwenn, nou koze, nou get bann mezir ki nou pe pran, e travay bien asidu, se poukwa mo felisit li pou so travay. Zordi nou fer enn zafer kanmem, si dimoun bizin realize, se extraordiner. Nou resi met sink fon de 1 miliar, dabor pou sekirite alimanter. Nou kone ki sa enn problem. Nou tir tax de 1,8 miliar lor tou bann, preske tou seki ti ena, lor manze, pou ki sa vinn pli mwin ser pou bann dimoun. Nou'nn osi met 1 miliar lor lozman. Ou rapel, mo ti pran enn angazman ki mo le ki ziska 2015, tou dimoun ena enn lakaz, ki li oba de lesel, komie li difikilte ena, li bizin ena enn twa lor so latet. Nou pe al dan sa direksion la. Nou'nn met osi 1 miliar pou Lil Moris dirab, mo proze personel ki mo pe fer avek Misie Joël de Rosnay, ki mo'nn resi fer li donn nou enn koudme lor la. Dayer, li pou ar mwa avek Prezidan Sarkozy kan nou pou zwenn. E parski enn zafer nou bizin rapel, yer, si ou rapel, si dimoun inn gete lor televizion, yer tar, mo pe get sa, an Malezi, par exanp, soudennman, inn ogmant pri petrol pou nou trouve pa komie. E mo trouv Premie Minis vinn lor televizion, vinn explike ki nou bizin adapte nou pou lasitiasion. Zordi, nou trouve ki pri baril petrol ete, nou oblize koumans fer kiksoz pou nou kapav nepli depann totalman lor fossil fuel. E se seki nou pe fer. Se poukwa nou met 1 miliar ladan. Nou pe met 1 miliar osi pou eliminn lapovrete total. Pena boukou dan Moris, me nou le kanmem fer sir ki pena mem sa, seki nou apel absolute poverty. E pa existe. Nou pe met osi 1 miliar pou ledikasion, enn fon. Ou realize zordi seki nou pe dir, ki enn zanfan ki pas SSC, nou le fer sir ki li kapav kontigne ledikasion tersier, ki li pa rat so sans. E osi, nou pe dir pou bann lezot ankor, nou fer pou pre-primer, enn paket detay dan bidze la, natirelman, ou pou get li kan ou pou lir li. Nou fer egalman seki toultan nou dir, kote sosial, zistis sosial, se enn baz di Parti Travayis, me zistis sosial avek responsabilite. Se avek zefor ki nou pe resi fer sa. Par exanp, nou mintenir ki tou dimoun ki li gagn pansion, ki li vie dimoun, personn aze, ki li andikape, ki li enn vev, li kontigne gagn so pansion a 60 an, e nou finn ogmant li par 9%, seki plis ki linflasion. Linflasion, kouma ou kone, li enn tipe plis ki 8%. Zordi, nou ogmant sa par 9%, enn zafer ki pa'nn arive avan. Nou resi egalman ogmant le threshold pou latax par 25 000 roupi, ki Mo tann bann lopozision pe dir, be eski ase? Me zot pa ti donn nanye. Zero. Dayer, le minis, vis-premie minis e minis de finans inn dir sa. E nou'nn fer enn zafer ki kanmem osi tre extraordiner. Nou'nn pey PRB, ki zame PRB finn eleve dotan, pa'nn kout otan, 5.2 miliar. Nou pey sa enn sel kou, san ogmant TVA, san ogmant defisit bidzeter. Se enn zafer extraordiner. Me kouma mo dir, mo remersie lapopilasion, seki finn fer zefor, e mo gouvernman krwar ladan, e nou pou kontign dan sa direksion la, nou pou rekonpans lefor. Fode ki ou fer zefor pou ki ou reysi. Si pa fer zefor, pa kav reysi. Donk, mo tre satisfe avek le bidze. E, ou kone, fode pa nou pran sa latitid ki gouvernman bizin fer mintnan. Bann antreprener bizin antreprann. Se sa la definision mem de zantreprener. Non, me prive, seki li pe gagne ladan, se sa dinamism ki nou pe kree la. E dayer, nou trouve investisman. Kot inn sorti, kot inn vini. Par ki kantite investisman pe ogmante. Ki manier konstriksion, zame inn gagn boom koumsa dan konstriksion ki pe gagne zordi. Donk sa deza montre ou ki ena tou la. E dayer nou dir osi, kone, mo pa le rant dan tou bann detay, par exanp, ou trouv le vis-premie minis e minis de finans finn dir, par exanp, ki manier nou pe fer ankor, nou pe retir bann red tape, bann permi, nou pa le ena otan, bizin demann otan permi pou bann kiksoz, li ti fer bann konparezon ek lezot pei. Donk tou sa nou pe fer pou fasilit bann antreprener fer zot travay. Ena dimoun ena memwar kourt, me konzestion routier, li pa date de zordi. E sak fwa, dan lepase, ou tann dir enn komite, ou tann dir enn rapor, ou tann dir enn lot komite, enn lot rapor, enn lot komite, enn lot rapor, pe diskite. Nou le gagn rezilta, e la nou pe al ver bann rezilta. Nou pe fer boukou pou infrastriktir, pa zis sou bann infrastriktir larout, me osi pou laeropor, nou pe gete osi pou lepor. Dayer, mo pou ena diskision kan mo an Frans, e pou laeropor e pou lepor. Donk, ou kone, se bann dimoun ki an total ignorans, ki pa realize okenn bidze pa kapav fer san lapor di Premie Minis. Pa existe sa. Se poukwa, dayer, mo dir ou, le vis-premie minis e minis de finans, kanmem nou zwenn toulezour, preske toulezour, e pou diskit le bidze. Parski mo bizin aprouv le bidze, epi le gouvernman bizin aprouv le bidze. E le groundwork est fait par le ministre des Finances, hein. Non, mais c'est le budget de l'Alliance sociale, c'est le gouvernement qui présente le budget, mais c'est un travail difficile, mais difficile dans le sens que toultan dan lavi, ou ena bann swa pou fer. Mais c'est un travail qui abat avec beaucoup de patience et de résilience par le vice-premier ministre et ministre des Finances. Eski le Kan mo pe sourir, ou kapav dir mo satisfe. Monsieur le Premier ministre, parski zame pa'nn arive seki pe arive dan Moris aktielman. Monsieur le Premier ministre, eski se osi enn lot zafer, hein. Ou trouve, se poukwa mo fer lapopilasion, tir latansion lapopilasion. Zot bizin, kan zot zize, zize pa par ki mo'nn gagne, ki mo pa'nn gagne, se pa lot pa'nn gagne. Zot bizin zize par seki enn gouvernman pe delivre oubien non. Azordi, mo pa krwar si enn dimoun vreman li pena okenn bias, li bizin trouve konpetans sa gouvernman la. Lefisians e konpetans. E nou pe delivre. Si ti enn lot gouvernman zordi la, ou pa ti pou gagn seki ou pe gagn la. Se enn bidze, kouma mo dir, lakoz nou resi fer reform, e kouma mo ti dir lapopilasion, pran enn tipe pasians, nou bizin seme pou rekolte. Ou kone kan ou seme, letan pa bon, ou pe sem dan labou, ou pe sem dan soley, me ou bizin fer zefor, ou bizin fer sakrifis, ou bizin seme pou gagn rezilta. Se sa ki nou pe fer. Zordi nou pe kapav partaz fri de bann zefor ki nou'nn fer e de bann reform ki nou'nn resi amenn krwasans. Parski si ou pena krwasans, ou pa pou kapav fer, nou pa ti pou kapav fer seki nou fer. A okenn moman dan lepase, personn pa'nn pey enn PRB 100 %, san ogmant TVA e san ogmant det, defisit. Nou'nn gard bann sibsidi. Sibsid nou'nn garde. E kouma le minis ti dir dan le diskour, hein, ena sibsid finn double, ena finn gard, inn ogmant par 75 %. Nou pa'nn tous sibsid zisteman parski nou pa le bann oba de lesel, sirtou. Me bann osi, bann middle income ki laklas mwayenn osi, pa afekte, parski souvan se li ki kwinse ant le de. Se inpe sa ki nou'nn fer. Se inpe lexersis ki nou fer. Si nou tir sibsid dime, lor petrol, lor gaz, etsetera, ou realize ki pou arive. Nou pa kapav fer sa di zour o landime. Seki nou pe fer, nou pe esey koumans oryant plis lor bann lenerzi ki pa depann lor fosil. Se sa ki nou pe fer, parski nou bizin koumans sanz nou labitid. Mersi.